ni jabi-jabi mana korak pilih semak masuna. Saya taba madiamu akan nauli. Saya tidak betul hak madiamu akan pasu-pasuna. Semua lima kata sekali. Jadi mau lihat tema itu hatta, mau lihat tema nang di kita. Semua lima nang diamuna pamurun nami. Nunga di bahasa tamu tuhami pinggap panukunan pinggap situ suara nahot di hubungan saya idioma tutu ay mual tahwata tahuamuna tua katiki namangi jalahot nang pasu-pasu itu hatta di hamuna saluhut na pamuruan nami laos adong dorison na purat tiar asoloan ni buru ni raja asa tiar na panggabian tiar panghorasan pasu-pasunya mata na martua de bata di tonga-tonga ni ngoluta laos adong do di samuse parbu sakti parbu pir parbu seribu-ribu sai pirma to di madingin pirma pokki bahul-bahul pasarong pirma to di tasaluhuna sai saluhun mahita dapotan parsawian laos adong do di son ringgit namar mata nati mamusni pamaresata si palas rohani amat saraja sai las madutu rohata to katiki namangi pasu-pasunya mata namar dua di bata asa sai di pasu-pasu hita Dabina daula asabui hita toktong akan namar gula marboru marsi pasangapan nang tua katiki namangi laos arong di son tanggo-tanggo na gudang ima songon simbol doon songon patang pohon dia kapat tutur naneng si patupota tua katiki namangi angget matutu tanggo nang dia kapat tuturata sai marsi pasaurat dame hita tua katiki namangi asa tubuh kana uli tubuh kana dengan paso-pasonya mata namar dua di bata mau lihat ma abang guru alay totong ko mayroon na ito muna ito ulo ilay dalam tabihan mo pasaurang muna di lingkungan do iglesia pasono ko matutuhanin matalian kamu kumos asa ang iya tuwag kayo na mga layan ang nalipaksit na nirohan muna so hata tutok ko do ilay ko agro haru ka matamboy ho ilogo agro haru tabo yo do sa urong mau matua patug-tug ni pohon sa ato naman nini sa ato naman ba orang so untuk bahami akabereko titiyo ko pasahan na ito akam sa pasahan na akam songon kulo solong magwarna molo pe songoni arpian ulos na pasoton ni hami songon kulo solong dobe nas maruhan na magalo kasi maruhan tuwata kami matuwatay diolo na paliruwata dapat na sudia kabinasita ni ruwan muna so ang hata nila tuwa-tuwa tubo nalak tuba sikuru tuba bunga-bunga makaso-kaso ba tuwata ilihan ba dihamu na tubuan anak tuba buru atas dengan murah saur batuwa jadi soal nilo tutur dunong nami bago na marijuk main na bago itu berdua saya mau torong mah di hamar na bisuk do baru sibot dua nak kani jabi-jabi mana korak pilih semak masuna saya taba mah di hamu akan nauli saya tidak betul hak mah di hamu akan pasu-pasuna semua lima kata sekali sorry nang diberi nami pedisor ba sidohon nami diso di bawah kami so sidohon kami imam ulos kepurab saya torong kan itu bila permuda jualan dari on beri nami dalam gajang mau mula pada Tuhan so hati bila itu pada orang nami saat diso di mana saat bila buat sampai kau mengulu dari pasu-pasu Tuhan minus satu sidohon juga itu makanya dinamai si itu amat untuk itu guru sudah harus mengerti kalau ketemu si orang itu adalah bapak ketemu si ringan juga bapak ketemu si orang juga bapak soalnya mana nih kok sehari uki usi sampai gua jojo ini gue tuh sampai moloso di pajojor ho sudi nama putri asabui dia tuh si sudi dulu nih pada datuk tai ibu binang di asaurata atau di tempat sekolah alani langsung aku amang nampiran pesta sederion pesta aja nabu asjuk malas diroha gua pasu-pasu yang mata nama dua di bata itu mata mani keluarga